para ulama, para kiai, para guru, para kasembhâ'ân. Kong-langkong sadhâjâ sè molja Kiai Muhammad Ishaq, sadhâjâ sè molja Kiai Haji Muhammad Toha, sadhâjâ sè molja Al Ustadz Khozim, jhughân dâ' ka sadhâjâ para kiai sè ta' kobâsa abdhina cabisaghi asma agung tong-settongnga, namong ta' ngorangè rasa ta'zim abdhina dâ' ka beliau sadhâjâ. Jam'iyatul Hadrah sareng sadhâjâ jemaah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Shahibus sa'adah was surur, yang berbahagia, saudara sè molja, keluarga besar Bapak Haji Zahni sareng Ibu Hajah Anis. Juga yang berbahagia, saudara sè molja Ananda Mas Adi sareng Muf'a Yamini. Jhughân ta' katèngghâlân keluarga sè dâri Odai, Bapak Agus, jhughân sè dâri Andulan, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sadhâjâ para rabu, bâdâ tangghâ tamu undangan sè sami-sami rabu sa'at samangkèn. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Samoghâ'â bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ pacabhât mènangka kabulâ sè ongghu-ongghu èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Nèng sèyang arè samangkèn bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ èkarsani sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanaosa dâlem kabâdâ'ân nas-panas luar biasa, bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ tettep èstowaghi mabhunga dâ' ka tuan rumah è ka'dinto. Samoghâ'â jhâ-ngajhâna bhâdhân kaulâ adhingghâllaghi pan-saponapan kawâjibhân. Sanaosa nas-panas tettep èsto dâ' ka tempat ka'dinto. Samoghâ'â panassa arè samangkèn èghântèyana kacellbhân sè samporna paghi' nèng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Shalawat sareng salam samoghâ tettep ècabissaghiyâ dâ' ajunan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, keluarga besar Bapak Haji Zahni sareng Ibu Hajah Anis è ka'dinto, jhughân Ananda Mas Adi sareng Muf'a Yamini, mator longghu bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Sobung laèn cè' terrona ngamponga du'a barokah dâ' ka para ajunan. Karna alhamdulillah, Ananda Mas Adi sareng Muf'a Yamini ka'dinto ampon kaparèngan nè'mat sè langkong agung dâri Allah, aropa pottra binè' partama sè èparèngè nyama Najwa Laila Qadrina. Samoghâ'â barokah du'a ajunan sadhâjâ, Ananda Najwa Laila Qadrina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpangkat sareng Allah dhâddhi na'-kana' binè' sè soleha, taat dâ' ka Allah bân Rasulullah, abhâktè dâ' ka ghuru sareng orèng seppo duwâ'na, kong-langkong bisa ngèra'è dâ' ka aghâma bân bhângsana. Amin, Allahumma amin. Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ sè adu'aaghi, moghâ-moghâ sadhâjâ èparèngana keturunan-keturunan sè soleh tor soleha, sè èmolja'aghi sareng Allah dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sakadhâr sakonè' ngaonèngè asma ka'dinto. Najwa ka'dinto artèna bisa andi' artè bisikan otabâ rahasia. Bisikan nèka padâ bân ilham. Laila ka'dinto artèna malem, èsambhung kalabân Qadrina. Nèka maksodda Laila Qadrina, Lailatul Qadar. Sè sèngèng èsambhung bisa andi' artè ilham dâri Allah sè lahir neng malem Lailatul Qadar. Otabâ bisa jhughân rahasia keindahan yang lahir di malam Lailatul Qadar. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ma' pas èmaso'aghi neng Lailatul Qadar, karena bhâji' sè èlahirraghi ka'dinto pa'-reppa'na lahir neng malem-malem, sè neng malem ghâpanèka èarep, palèng èarep kaangghuy toronna malem Lailatul Qadar. Insyaallah, manabi ta' kalèro, sekitar antara malem 26 malem 27 sè lahir ka'dinto. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto sè pertama. Sè nomor dua, Ananda Mas Hadi sè samangkèn ka'dinto bân Allah ampon èparèngè keturunan, artèna andi' tanggung jawab rajâ. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy abângon ana' ka'dinto sè kèra-kèra andi'â pondasi kowat. Karna pa'-napa'a abângon napa'a bhâi mon pondasi ta' kowat, ka'dinto nyo'on sapora ghunjur dhâggi'. Mungkin ghâmbhârânna kaangghuy mapaddhâng akadhiyâ masjid Tang Bâtang Lao' ka'dissa'. È ka'dinto pernah onèng sadhâjâ pon. Bâdâ masjid neng Tang Bâtang Lao', ka'dinto karna pondasina ta' kowat, saèngghâna pas terep kan. Ghâgghâr dâri attas. Rata sadhâjâ. Anapa polana? Pondasi sè èsabâ' ta' kowat. Saèngghâna napa, ètoko'è sakonè' bhârâng sè berrâ', akhèrra lo' ghunjur. Nah, manabi pondasi kowat, sanaossa dhâggi' ètoko'è ponapa bhâi, ècapo' angèn bârât ponapa bhâi, kor pondasi kokoh, insyaallah aman. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ponapa pondasi sè kowat ka'dinto? Dhân kaulâ sering mator. Dhâddhi, artèna mon terro onèng ka pondasi kowat, ka'dinto parlo ngajhi ponapa kèra-kèra bhâbhurughân pertama sè èlakonnaghi Kanjeng Nabi ghuna kaangghuy èdulângaghi pertama dâ' ka pottra. Maka sobung laèn, Kanjeng Nabi makon, mon bâ'na èparèngè ana' lahir, adhâni neng kopèng sè kanan, komadhi neng kopèng sè kacèr. Nah, adzan bân qomat ka'dinto padâ-padâ sadhâjâna, saè adzan otabâ qomat ka'dinto pastè lafadhâ pertama Allahu Akbar. Adzan pertama Allahu Akbar, qomat jhughân Allahu Akbar. Di-budina adzan sareng qomat sami jhughân. Di-budina ka'dinto Allahu Akbar jhughân, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, artèna bhâbhurughân pertama kaangghuy dhâddhi pondasi sè palèng kowat, ka'dinto aparèng èlmo dâ' ka ana', adulân dâ' ka atèna ana', aparèng onèng, na', bâ'na è dhâlemmanna ajhâlannaghi odi', tegghu' jhâ' Allah coma sè Maha Kobâsa. Allah Maha Kowat, Allah Maha Agung. Jhâ' sampè' neng atèna bâ'na bâdâ bhârâng atèngghiyân dâri Allah. Jhâ' sampè' neng atèna bâ'na bâdâ bhârâng arajâ'ân dâri Allah. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ka'amma kèra-kèra ropana otabâ conto, mè' pola bâdâ conto sè kennèng oladhi, sè kennèng ajhâri neng dâlem aghâma, bânnya'. Sala sèttong para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sala sèttong. Manabi noro' riwayat, noro' riwayat neng Al-Qur'an. Allah adhâbu, "Innallaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana 'alal 'alamin." Dhâbuna Allah, "Engko' mèlè, engko' mèlè pertama Nabi Adam, nomor dua Nabi Nuh, nomor tello' keluargana Nabi Ibrahim." Nomor empat, keluargana Imran. Dhâddhi, sè èmaso'aghi bân Allah nèka manabi sè kaduwâ, Nabi Nuh bân Nabi Adam, coma Nabi Adam bân Nabi Nuh malolo, keluargana bhunten. Kèng mon neng Nabi Ibrahim bân neng Imran nèka èpanoro' bân keluarga-keluargana. Dhâddhi, artèna, bâ'na mon terro nyontowa keluarga sè palèng mapan, jârèya conto keluargana Nabi Ibrahim. Dâri sakèng mapanna keluarga Nabi Ibrahim bân cocok dâ' ka Allah, sampè'-sampè' bhâdhân kaulâ bân sadhâjâ neng è sabbhân bâkto ta' coba nyebbhut keluargana Nabi Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Dhâddhi, keluarga Nabi Ibrahim ini kan èsebbhut sabbhân orèng. Mastè bilâ orèng abhâjâng mastè nyebbhut asmana itu. Dâri sakèng moljâna keluarga Nabi Ibrahim. Nah, pertanyaannya mangkèn. Ma' cè' moljâna keluarga Nabi Ibrahim nèka ponapa amal sè èlakonè rè-saarè cè' mola? È dâlem sejarah kaodi'ânna, Ponapa sè adhâddhiyâghi Nabi Ibrahim ka'dinto sampè' èpojhi bân kalowargana, sareng sadhâjâna manossa panglaku orèng Islam? Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, èngghi di antarana ternyata Nabi Ibrahim ka'dinto manabi carèta lanjhâng, dhâggi' kamarè ta' kèra lastarè bhunten. Nèka dhâggi' kaulâ ngala' acodhâ sareng saos. Dhâri sakèng mapanna Nabi Ibrahim ka'dinto nyabâ' èlmo Allahu Akbar neng atèna sè binè', rajina. Sèttong bâkto rajina ka'dinto nyamana asmana Siti Hajar, ghi' andi' pottra kènè', Nabi Ismail asmana. Ghi' mèra ka'dinto. Pas bân Allah Subhanahu wa Ta'ala torè lekassa èpakon allè dhâri dhaèra Kan'an, Palestina, èpakon ghibâ dâ' ka sèttong kennengngan, sè kennengngan ghâpanèka nyo'on sapora, tadâ' kabhungka'an sama sakalè. Dhâddhi dhâri asalla neng Palestina nèka, masya Allah, luar biasa. Kabâdâ'ân ekonomina, kabâdâ'ân bu-tombuwânna, wa'-buwâ'ânna, dhârânna luar biasa. Pas bân Allah èpakon sabâ' allè dâ' ka sèttong kennengngan, sè neng kennengngan ghâpanèka sama sakalè tadâ' aèngnga. Sama sakalè tadâ' compo', sama sakalè tadâ' kabhungka'an. Akhèrra para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ampon. Samponna èbhâkta Siti Hajar bân Nabi Ismail sè ghi' kènè' dâ' ka kennengngan ghâpanèka. Pas ollè saponapa bâkto, saarè, 2 arè, ternyata bekkalla manipis. Artèna, dhâ'ârânna ampon ngorangè, ngorangè, akhèrra pas nyabi. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, è bâkto Nabi Ibrahim, karna èpakon la kalabân Allah, adhingghâllâghiyâ Siti Hajar bân Nabi Ismail sè ghi' kana', è bâkto adhingghâllâghiyâ, ka'dinto sempat ghundhâ Siti Hajar. Ma' ghundhâ napa, na'? Jhâ' nyaman-nyaman ngomong Palestina. Man-nyaman bânnè kassa' jhâ' la dhâ'ârân nyaman. Kabhungka'an bânnya', cellep. Pas mangkèn sabâ' neng kennengngan sè tandus. Gersang, pasir, adâ' pan-ponapan, aèng somo. Akhèrra para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi èngghi protes sakonè' Nabi Ibrahim. "Nabi Ibrahim, kenapa dhân kaulâ ta' sampè' kanja?" Nabi Ibrahim ta' nyaot. Sampè' tello kalè. Akhèrra pas terakhir, Siti Hajar nèka paham. Engko' tang lakè ta' kèra mungkin bân-sarombân nyabâ' sèngko' è kennengngan dhiyâ, mon ta' sareng lakar bâdâ pakon dhâri Allah. Saèngghâna pas mator Siti Hajar, "Allahu amaraka bihadza." Nabi Ibrahim, ponapa sakèng sampèyan nèka èpakon bân Allah, kaulâ sabâ' kanja? Akhèrra Nabi Ibrahim atolè, "Iyâ, engko' èpakon bân Allah bâdâ sabâ' dhiyâ." Dhâri sakèng mapanna atèna Siti Hajar. Onèng jhâ' abâ'na ka'dinto sabâ' neng kennengngan sè tandus padâ ghâpanèka. Tadâ' orèng sama sakalè. Wa'-duwâ'ân. Bilâ karè panas-panas luar biasa. Bilâ karè cellep-cellep luar biasa. Wa'-duwâ'ân. Kèng onèng jhâ' abâ'na èpakon neng kennengngan ghâpanèka bân Allah. Napa dhâbuna? "Idzan la yudayyi'una." Mon lakar Allah sè ampon, ya torè neng sè mangkat. Karna Allah ta' kèra nya-nya'aghi bhâdhân kaulâ. Panèka dhâri sakèng mapanna iman è dâlem atè. Dhâri sakèng mapanna Allahu Akbar sè èsabâ' Nabi Ibrahim dâ' ka atèna Siti Hajar, saèngghâna èsabâ' ka mabâi. Kor pokokna, kaulâ sareng bân Allah siap dhân kaulâ odi'. Akhèrra para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ampon bân Nabi Ibrahim, bâkto panèka pas èdu'aaghi, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah." Ghustè, abdhina nyabâ' ana' bân na' poto neng kennengngan sè tadâ' kabhungka'anna sakalè, Ghustè. Tojjhuwân abdhina, Rabbana liyuqimus shalah, nyo'ona dhâddhiyâghi keturunan-keturunan sè abhâlâng, ya Allah. Dhâddhi, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sapora nèka èlmo. Èlmo bhâdhân kaulâ sadhâjâ ollè ta' kalèro bhâdhân majângngaghi odi'. Napa èlmo sè kaollè? Pertama, nèka èlmo Nabi Ibrahim. Ollè dhâddhi orèng sè èalem bhâdhân kaulâ. Dhâddhi, Nabi Ibrahim nyabâ' pottra bân keturunanna dhâri kennengngan sè nyaman èsabâ' ka sè ta' nyaman. Permintaan Nabi sèttong, "Rabbana liyuqimus shalah." Padhâddhiyâghi kalowarga sè abhâlâng. Artèna ca'na kasarra, ta' anapa odi' pas-pasan, ta' anapa odi' ghencok kopi saos, kor sè pentèng bhâjâng jâgâ abdhina rida. Anèka èlmona Nabi Ibrahim. Kadhâng-kadhâng tabhâlik bân orèng samangkèn. Ta' anapa ka ta' abhâjâng, ta' anapa ka ta' apowasa, kor sè pentèng soghi. Anèka kalèro. Lè' kalèro jhâu. Jhâu Nabi Ibrahim. Mon Nabi Ibrahim bhunten. Ta' anapa sè pentèng la kobâsa ngomong kennengngan sè mèskèn, kennengngan sè fakir, kalowarga sè sabiyasa, kor bhâjâng jâgâ abdhina rida, ya. Anèka èlmona Nabi Ibrahim. Anapa polana? Karena tojjhuna odi' ghâpanèka. Artèna Nabi Ibrahim ajhârraghi odi' ghânèka. Dhâng-kadhâng nyo'on sapora, manabi orèng ta' paham, nyo'on sapora ka'dinto. Dhâng-kadhâng sè èkoca' sukses nèka sabâgiyân orèng. Èkoca' sukses manabi ampon sekolah, sekolah andi' nèka, andi' nèka, andi' nèka. Sanaosa la abhâjâng, ka'dinto sukses ampon. Bhunten kalèro. Tarètan kaulâ maca'aghi, yâ. Anèka, nèkè Qur'an, salaèn Qur'an nèkè sahifah-sahifah Nabi sabellunna nèka èsebbhuttaghi. Kaulâ maca'aghi, yâ. Nèka orèng sukses. "Qad aflaha man tazakka." Ongghu-ongghu sukses. Ongghu-ongghu bhâjjhrâ, sèttong. Orèng sè neng è dâlem odi'na tazakka, abersè'è atè. Nèka mon terro onènga orèng sukses, menurut Pangèran. Menurut Pangèran. Dhâddhi, mon Pangèran, orèng sukses pertama, orèng sè neng è dâlem odi'na, dâlem odi', rè-saarèna abersè'è atè. Sèttong. Nomor dua, "Wa dzakarasma rabbihi fasholla." Lebur adzikir, nyebbhut asmana Allah pas abhâjâng orèng. Nèka orèng sukses, jemaah. Dhâddhi, makana pantes kaulâ serrèng madâpa' sareng-sareng nèka khotbah tellasan madâpa'. Sampè' ngomongaghi orèng sukses nèka. Marè hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Mara sè abhâjâng abâ'na. Mon bâ'na abhâjâng, hayya 'alal falah. Arèya kasuksesan. Arèya bhâjjhrâ, kabhâjjhrâ'ân. Mon pas Pangèran. Dhâddhi, mon panjhennengngan terro noro' asè Pangèran, terro dhâddhiyâ kalowargana Nabi Ibrahim sè èalem bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, anèka tegghu. Dhâddhi, ukuran sukses nèka bânnè nyo'on sapora, bânnè urusan kadhunnya'an. Sampè' bân Allah nèka, èkanjâ saterrosanna ayat ghâpanèka, nèka ayat sè bânnya' èhafal bân orèng. Surat Al-A'la nèka. Allah nyebbhuttaghi, ya, sukses, orèng sukses. Fasholla, orèng sè abhâjâng. Tapè, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya," nya'-bânnya'na orèng justru mengunggulkan urusan dhunnya. Kalau dhunnya, itu sè èkejar, tapè urusan bhâjâng èdina. Kènè' kènè'. Nèka Allah sè adhâbu. Dhâddhi, Al-Qur'an. Enten bâdâ dhunnya, oh, iya, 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 enten. Maksudnya, panjhennengngan bân bâdâ kaulâ, artèna ma' ollè dâlem mana ajhâlannaghi odi' mana ta' tasalèp. Èman. Karena odi' sakejjhâ'. Bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ, ka'dinto endâ' otabâ bhunten, èkasokanè otabâ bhunten, pastè matè, pastè dâpa' ka kobhur. Orèng pèra' mon jhungjhungan, artèna dâlem odi' è dhunnya jhungjhungan, dhi'-andhi'ân mola, jhungjhungan ka'dinto sampè' bân Allah bâdâ ayat khusus nyebbhuttaghi, "Alhakumut takasur." Alhakumut takasur, alhakum maloppa dâ' orèng bânnya' ka bâ'na kabbhi, at-takasur jhungjhung bânnya'. Dhâddhi orèng kan jhung bânnya', jhung bânnya', jhung bânnya' nèka, ka'dinto bisa maloppa. Maloppa dâri ponapa? Hatta zurtumul maqabir. Sampè' orèng ghâpanèka buru pangrasa, jhâ' kalèro samponna maso' dâlem kobhur. Buru pangrasa. Kastana jhungjhungan napa? Ternyata tadâ' sè ghibâ satunggal kadhâr ka dâlem kobhur. Kalèro sadhâjâ. Para jemaah sè kaulâ muljâ'aghi, nèka nyo'on sapora, nyo'on sapora. Dhâng-kadhâng nèka, dhân kaulâ, mencana dhân kaulâ, tapè tabâli'. Nganèka. Orèng senneng bânnya' dhi'-andhi', tapè ta' senneng arassa è andhi'na. Sèttong conto, sèttong conto. Bâdâ orèng ghârujughân, karena dhân kaulâ nerrossaghi dâri almarhum nèka bâdâ pengumuman ghârujughân. Sèttong orèng perangkat dhisa nyamana Nisman. Ka'dinto orèngnga penasaran. Penasaran. Terro onèng sèttong bâkto. Enjâ' fulan rowa. Fulan artèna bâdâ orèng andi' toko pètto' è Jakarta. Lè-ollèna bellâsân, persis toko-toko. Nah, orèng nèka ta' palèwan ka compo'na. Ta' palèwan ka ghârujughân, kodhu kosong compo'na. Engko' terro taowa. Odi'na sè andi' pèttong toko pas bellâsân ollèna. Bârâmma odi'na neng Jakarta. Dhâddhi mangkat, yâ. Tojjhuwânna ka Jakarta napa? Nèngghu orèng ghânèka, coma. Bâ'na apa bentu'na neng Jakarta, coma? Sè andi' pètto' toko pas bellâsân ollèna. Mana pikir-pikir, mon bellâsân pètto' kan. Positif gini. Ghâllu, nah. Palèng sakonè', palèng sabulân 50 juta, palèng sakonè'. Palèng sakonè' gini, Pak. Mangkat ka dhisa. Cè' nyambit paman, ghi. Ghi, ta' pernah nyambit lagi nyamana. Dâpa' ka tokona, ampon, ternyata tokona sella'. È adâ'na tokona nèka ta' kennèng totobhâ kadhân lakon. Maso' ka dâlem nèka sobung kennengngan. Dhâddhi akhèrra karna bâdâ sè ajâgâ toko panèka, "Bâ, kamma, Paman?" "Anu, ghi, ngolak teppong." Marè ghi panèka pas bâdâ orèng temmo, nyo'on sapora. Adhuk-adhuk potè. Oh, bu'na potè obân. "Bâ, Man." Bâbâ, bâ, sanapa potè-potè? Iyâ, iyâ, anu, ngolak teppong, dong. Puh, sè andi' 800 juta sabbhân bulân, ternyata adâ' budhâk teppong. Bhunten, nèka. Mon ca'èpon pèkkèr, yâ, mola. Mon pon odi' cokop bân samacemma, anapa ma' ghi' antara sang-posang ghi' mola ma' ta' bâgi ka orèng? Jhâ' mola palèman, palèman. Rassa'aghi, na' jhâ' mola kanè'matanna abâ' nèka soghi, rassa'aghi. Mon padâ ghânèka ta' arassa. Dhân panèka, ghuru ka Banyuwangi, arè Jumat ghuru ka Banyuwangi. Kaleresan kaulâ sèttong orèng bâdâ Banyuwangi. Acarèta ka dhân ghuru. Anu, Pak, jâ' apa dhân ghulâ, jâ' apa dhân ghulâ. Binèna dhân ghulâ, binèna dhân ghulâ andi' tarètan lalakè' sukses. Andi' perusahaan ponapa ka Banyuwangi. Alhamdulillah, ka samangkèn total dâri bulân sè ghi' buru ka'dinto, pèssè sè èkaandi' 450 miliar. Bhunten, acarèta tadi, bhunten. 450 miliar. Nah, bân orèng seppo la tèka'aghi, dong. Kan modâ kan sukses, ya. Bâ'na pèssèna bânnya', na'. Jhâ' tanganè kabbhi, ta' kèra kellar matto tegghâl ghi. Enten, Bu, èman, Bu, tinggal, Bu, kaulâ, Bu, arapa, Bu. Dhâddhi, alako maksa-maksa, akhèrra nyo'on sapora, ta' kellar matto tegghâl sè mèkkèrè, pecca. Samangkèn èto ngalèlo, kenapa? Ngalolè. Ngalolè. Pèssèna 450 M, orèng ngalolè. Dumeng kan. Napa ana' kan sè ngalolè? Lha, kamu sè andi' mobil ponapa sakalè pas dumeng bâ'na ghânèka? Napa sè èrassa'aghi? Bhunten nèka, macam kaulâ, parlo ghi'-ghi' kan. Maksud, kor cokop ghâllu, pacokop, cè' mola bâdâ. Palèman, bhâjâng jâgâ, sè kèra-kèra amanah ibadah, tennang. Ghânèka na' rassa'aghi. Dhâggi' kaulâ mèkkèr jhughân, bhunten, dhâggi' kaulâ ta' nyala'aghi, bhunten. Sakèng maksud kaulâ, parlo kèr-pèkkèr. Kaulâ ghi' buruwân nèka malem Salasa, malem Sennèn. Èka sareng Kè Toifur ka Gili Genteng. Adhu, compo', masya Allah, bânnè. Rajâ-rajâ, theng-ghântheng. Bâdâ AC-na. Ka'dinto bilâ dhân kaulâ entar bâdâ lèbât tanya ka sè ngoncal. Wah, ada orèng. Èngghi sapa orèng bâdâ Jakarta? Dhâddhi maksud compo' bân AC kassa' sè ngennengngè kaè-kaè kassa' sè ta' alako. Orèng sè alako, èngghi ampon èngghi bensin kassa' ngèn. Bân teppong-teppong kassa'. Arèya ta' tabâli kèra-kèra. Maksudnya kan alako, alako andi' rejhekkè kan terro bhunga aja, terro èrassa ana'. Bhunten ta' èrassa, Bu. Bungkona sè ta' èrassa sakalè. Awo kaè sè èrassa. Kan tabâli, nèka. Bhunten, makanya pèkkèr, Mas, jhâ' sè ngabâl, jhâ'. Aghâbây compo', bilâ mon sukses, serra'aghi ka orèng. Orèng ngaghi, ya, mon compo', nah, ibadah, ka masjid. Puh, ampon, tennang, ka'dinto. Tennang, ka'dinto. Èngghi kadhâng tasalèp, tasalèp. Parlo bânnya' dhi'-andi', tapè ta' èrassa'aghi. Anèka tasalèp. Di makana sampè' kajâ nèka bân Allah èsinggung. Bânnya' orèng padâ abhâjâng, bal tu'thirunal hayatad dunya, kaulâ dhunnya sè èbâbâ, bhâjâng èkaloppaè. Saèngghâ namong sapora, orèng ghânèka tabâli pèkkèrra, sè kodhuna senneng pas orèng ta' senneng. Di makana, kaulâ ngèrèng karena sareng du'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ èparèngana hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngana odi' samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ dhâddhi orèng sè sukses, saè è dhunnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ala hadiyah wa ala bidayati sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekali lagi, bisa terakhir, akhir doa, alhamdulillah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.